Hadirin hadirat mak dan ayah. Jadi Aceh nyoe mi dan ayah hana pernah ijajah lé Belanda. Watée diwoe Belanda, karena itamong Jepang mi dan ayah, kemudian Jepang payah woe. Watée lheueh woe Jepang, Soekarno Hatta dengan dukungan para ulama, para habaib, memproklamirkanlah kemerdekaan Indonesia mi dan ayah. Kemudian Belanda iteupeue, Indonesia ka iproklamirkan kemerdekaannya. Ayo. Adak lam bahasa tanyoe mi dan ayah. Meunoe takheun, urusan Indonesia jak proklamirkan kemerdekaan. Sebab secara aturan, apabila 150 thon leubeh dikuasai oleh sebuah negara terhadap sebuah negara, maka negara itu menjadi milik daripada negara penjajah. Indonesia atau Nusantara leubeh 150 thon, bahkan 300 thon leubeh mi dan ayah ka dikuasai lé Belanda, maka hana jalan untuk merdeka Indonesia kecuali diberi hadiah oleh Belanda, kecuali dipeumerdeka oleh Belanda, baru jeuet merdeka. Mi, Nusantara atau Indonesia uroe nyoe ka ijajah lé Belanda leubeh 300 thon. Secara aturan donya, aturan internasional, han jeuet merdeka kecuali ijok lé Belanda. Tapi Belanda tidak pernah menyerahkan kemerdekaan Indonesia, tidak pernah memerdekakan, tidak pernah memberikan hadiah. Maka hana diakui kemerdekaan Indonesia mi dan ayah. Hôi Tun Soekarno. U Aceh. Jak rayu ureuëng Aceh, jak klik ikeue Abu Beureueh. Abu, neupakat ulama-ulama Aceh yue peuteubiet fatwa untuk jihad, untuk bela nanggroe, untuk tapeutheun Indonesia, beutheun nyang beudikuasai, beudiakui kemerdekaan geutanyoe. Geukheun lé Abu Beureueh jeuet, tapi janji Indonesia nyoe beujeuet keu nanggroe Islam. Indonesia beubeurlaku huköm Islam. Ikheun lé Soekarno, jeuet kanda, boh ka dinda, meunyoe jeuet peugah peujanjian itam ateueh putéh, geujok keureutah oleh Abu Beureueh tuléh bahwa Indonesia beujeuet keu nanggroe Islam nyang na peue kamoe peuleumah bak bansa Aceh, bak mujahid Aceh, bak ulama Aceh nyang geutem fatwa untuk jihad membela Indonesia adalah bahagian daripada jihad. Memperang melawan penjajah yang ingin menguasai Indonesia kembali adalah bahagian daripada jihad fisabilillah. Ikheun lé Soekarno, "Wahai kanda, hana neupeucaya adinda." Deungon ie mata Soekarno ipeugah hana neupeucaya adinda. "Sumpah, wahai kanda, bahwa Indonesia nyoe akan berlaku hukum Islam." Maka oleh mi dan ayah, oleh Abu Beureueh hana lé geujok surat, hana lé geupeugah perjanjian itam ateueh putéh, hana lé geuyue tuléh ateueh keureutah. Ka geupeucaya deungon sumpah Soekarno, mak dan ayah ureuëng syik bandum. Kemudian Abu Beureueh geupeusaho ulama-ulama. Kemudian geuyue peuteubiet fatwa bahwa berjuang untuk Indonesia adalah bahagian daripada jihad fi sabilillah. Mi dan ayah ureuëng syik bandum nyang lôn muliakan. Bahkan bak saboh riwayat, Abu Beureueh geujak bak Abu Krueng Kalé, geujak bak Abuya Muda Wali. Watée nyan Abuya Muda Wali geupeugah, "Hai Nyak Daud, itanyoe Aceh tadong keudroe." Geupeugah lé Soekarno, lé Abu Beureueh, "Wahai Abuya, nyoe peureulée nyang ramé tanyoe ureuëng Islam, peureulée nyang luwah nanggroe Islam. Sebab apabila Indonesia nyoe merdeka, Indonesia pih menjalankan hukum Islam." Mi dan ayah ureuëng syik bandum, maka geukheun lé Abuya, "Boh ka, jeuet cit. Tapi singoh bék lé peubrôk darah di ateueh nanggroe nyoe." Mi dan ayah ureuëng syik bandum. Kemudian geufatwalah lé ulama bahwa jihad, bahwa berjuang untuk Indonesia adalah bahagian daripada jihad fisabilillah. Kemudian mi dan ayah geukumpol dana bak masyarakat Aceh, geusumbang untuk Indonesia, geubloe pesawat terbang agar Soekarno mudah jak kampanye bahwa Indonesia ka merdeka. Kemudian agar Soekarno mudah ijak u PBB, jak peugah Indonesia ka merdeka. Watée nyan gohlom na aneuëk agam laén nyang bloe pesawat. Bék ceuceuek ék, gohlom na biek laén nyang bloe pesawat. Mi dan ayah ureuëng syik bandum. Kemudian lewat radio Rimba Raya, apapun disampaikan kepada dunia nyang na di Takengon, sampaikan kepada dunia, "Hai donya, mantong na Aceh selaku nanggroe nyang merdeka, maka bék jak peugah Indonesia ka abéh dikuasai lé Belanda, mantong na Aceh nyang merdeka." Maka mak dan ayah, diakuilah kemerdekaan Indonesia oleh PBB karena na Aceh, karena Aceh nyang mantong merdeka. Artinya na dasar. Indonesia untuk merdeka. Sebenarnya, bila takaji sejarah, Acehlah pusat Indonesia. Acehlah modal Indonesia. Acehlah yang menjadi ibu negara bagi Indonesia sebenarnya. Walaupun uroe nyoe ka dikhianati. Artinya, mak dan ayah nyang lôn peugah bak droeneuh, bahwa Indonesia merdeka tidak terlepas daripada perjuangan besar masyarakat Aceh. Perjuangan besar bangsa Aceh. Perjuangan besar ulama-ulama Aceh. Maka harus kaji oleh Sukmawati, nyang peumerdeka Indonesia kon Soekarno, nyang peumerdeka Indonesia na kheueh para ulama, na kheueh diakui keumerdekaan Indonesia karena na bangsa Aceh nyang tem muprang, mak dan ayah. Bangsa Aceh ureuëng Islam. Oh takheun Aceh hanjeuet pisah ngon Islam, nyoe bukon? Meunyoe takheun Aceh hanjeuet pisah ngon Islam. Oh takheun ureuëng Aceh pasti Islam. Mi, oh takheun ureuëng Aceh pasti Islam. Walaupun uroe nyoe na sidroe dua nyang ka tamong Kristen, tapi jih lahé lam Islam. Mama Islam, teuma mungkin bijéh geupeugah meunoe. Bijéh hana göt. Man yah i teungku, yah i ureuëng Aceh lagoe. Mungkin. Ma ngon yah hana paih nikah. Aneuëk i luwa nikah. Sabab mi meunyoe aneuëk i luwa nikah, aneuëk bajeueng, adak malaikat peulara. Han göt. Musa Samiri aneuëk bajeueng. Nyang peulara Musa Samiri soe? Malaikat. Tapi Musa Samiri dikeudajeue. Nabi Musa alaihissalam, mi dan ayah, soe peulara? Soe peulara Nabi Musa? Firaun. Nyang peulara Nabi Musa Firaun. Lôn tanyong bak droeneuh. Nabi Musa na jeuet keu Firaun? Walaupun 30 thon geuduek lam istana Firaun, hana jeuet keu Firaun. 30 thon ibi bu lé Firaun, hana jeuet keu Firaun. Kon lagée awak lawét nyoe dum. Bék ibi makanan lé Firaun, ka jeuet keu Firaun. Na bék ibi proyek lé Firaun, ka jeuet keu Firaun. Nyoe bukon? Dua boh kotak Indomie ka jeuet keu Firaun. Hai ka beutôi, ka beutôi, ilôn seb beutôi bapak nyan, Bapak Joko nyan seb bereh. Hah, lakoe ma teuh. Na bék ibi proyek, na ibi péng bacut, ka mati-matian bela. Mi, geutanyoe bék lagée boh iték. Na teuh boh iték? Boh iték tapeumasén, padahai boh iték hana masén, ban tabalot ngon abée taboh sira bacut. Padum uroe masén, mi? Padum uroe? 3 minggu. Ah, 7 uroe ka masén. Eungkot meulayi céh lam laôt hana masén. Nyoe bukon? Eungkot céh lam laôt. Rayeuk lam laôt air masén, hana masén. Keu jeuet nyoe beulagée eungkot lam laôt. Adak pih taudeb lam air masén, bék masén. Bék lagée boh iték. Barô siat ngon sira ka masén. Meunan cit, geutanyoe beulagée Nabi Musa. Adak ipeulara lé Fir'aun, bék jeuet keu Fir'aun. Nyan keulan bijéh göt. Nyan bijéh göt keu jih tanyoe mak dan ayah meunyoe peureulée aneuëk göt, bijéh mita beugöt. Drop it.